Sekretáriu Estadu Floresta hamutuk ho ekipa tékniku sira kuda ai-parapa 200 iha Sabuli, Metinaro, Munisípiu Dili. Atividade kuda ai-parapa ne'e realiza hodi komemora Loron Internasionál Ai-Parapa iha suku Sabuli, Metinaro, sesta-feira, loron 28 fulan Jullu tinan 2023. Diretór Jerál Ministériu Agrikultura no Peska, Raimundo Mau, afirma, Sekretáriu Estadu Floresta hamutuk ho komunidade, autoridade lokál sira, suku Sabuli, konsege kuda ai-parapa 200 iha suku refere. No nia apresia tanba ai-parapa 200 ne'ebé kuda ne'e oferese husi komunidade sira ho gratuita. 28 ita selebra Loron Internasionál ba Ai-Parapa ninian. I mundu tomak tau importánsia ba iha ezistente husi ai-parapa, inklui Timor-Leste. I nia selebrasaun ne'e monu iha 26, mas ohin ita foin biban, halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, iha Sabuli, i hamutuk ho ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Florestas, no mós komunidade, autoridade lokál sira. Ohin simbolikamente ita kuda de'it 200, mas loron-loron ita kuda nanis hela, i agora ita halo kampaña ida-ne'e para ita kontinua kuda nafatin ai-parapa iha kosteira tomak iha Timor-Leste. Ai-parapa sira ita apoiu husi? Husi ita-nia komunidade balu mak oferese mai ita 200 pés, ita apresia. Ida-ne'e indikasaun kooperasaun di'ak governu ho komunidade, i iha polítika floresta, partisipasaun komunidade iha protesaun floresta ne'e importante la halimar. Progresu durante ne'e kuda ai-parapa ne'e nia atu oinsá? Ita kampaña kuda ai nasionál, inklui mós ai-parapa, i tinan hirak kotuk, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika uluk, ita kuda i ai-parapa moris di'ak, i balu ne'ebé mate ita troka, i sira-ne'e hotu loroloron tanba kuida husi ita-nia komunidade sira. Ida kona-ba be oferese gratuita ka selu? Husi komunidade sira? Ai-oan sira-ne'e, ne'e grupu fó mai ita gratuita. Gratuita. I ita mós orsamentu ba oin, ita sei prodús barak tan para partilla ba iha grupu barak iha territóriu laran tomak, inklui iha tasi-ibun, no mós iha laletek sira, hodi ema ida-idak kuda ninia kintál, kuda ninia to'os-ninin, para atu bele aproveita ninia benefísiu futuru. Iha fatin hanesan, Administradór Postu Metinaro, Júlio Norberto, sente orgullu ba programa nonu governu nian ne'ebé hala'o atividade kuda ai-parapa, hodi komemora Loron Internasionál Ai-Parapa nian iha Postu Administrativu Metinaro, Munisípiu Dili. Nia mós apela ba komunidade sira tenke kuidadu ai-parapa ne'ebé kuda. No nafatin servisu hamutuk entre Estadu ho komunidade para bele alkansa futuru ne'ebé di'ak. Kuda komemora Loron Internasionál ba Ai-Parapa iha Postu Administrativu Metinaro, hanesan Autoridade Postu Administrativu Metinaro, orgullu ba atividade. Oinsá ita-nia apelu ba be komunidade sira ne'ebé mak hela atu kuida ai sira ne'ebé mak kuda? Ya, ha'u hanoin, apelu maka floresta implementa de'it, maibé ida kuidadu ne'e maka komunidade sira. Se la iha komunidade sira, kontribuisaun ema hotu nian, maka ai-parapa ne'e ita bele investe osan boot, la iha nafatin di'ak. Tanba ne'e presiza servisu hamutuk entre ita ho komunidade sira, para atu nune'e bele alkansa futuru ida ne'ebé maka di'ak ba ai-parapa iha Postu Administrativu. Ai-oan ne'ebé durante ne'e ai-parapa ne'e gratuita, kuda iha ne'e, nia progresu ne'e atu oinsá? Progresu ne'e pozitivu. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.